A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac, zuiz zoux bun cuotv ziex nyungc sic nyei. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv yaac manc-manc mangc jienv mingh mangc gaax, zuiz zoux cuotv mbu'ziex nyungc sic ndongc haaix nyei camv. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac. Mbuo Mienh gorngv cin, mbuo Mienh maaih nyaanh, nyaanh norm orqc, liuz maaih nyaanh ziepc, nyaanh ziepc taux nyaanh baeqv, nyaanh baeqv liuz taux nyaanh cin, nyaanh cin aengx taux nyaanh waanc. Maaih deix mienh mv gorngv waanc, maaih deix mienh gorngv ziepc cin. Mv baac za'gengh zien, zinh ndaangc mienh ninh mbuo gorngv 10 cin naaic benx 1 waanc hnangv nor orqc. Mbuo gorngv cin, Janx-Kaeqv heuc 千, 1 cin, 2 cin, mbu'ziex cin yaac baac mbuo gorngv cin, ninh mbuo gorngv 千 orqc. Naaiv se Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac. Mbuo Mienh gorngv cin, Janx-Kaeqv gorngv 千 orqc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Loz-hnoi mbuo mienh maaih gaengh haiz jiex duqv njoux nyei jauv, weic zuqc mbuo mienh yiem zuqc wuov jiex mbong. Maaih mienh haih mingh duqv taux, zuqc kuv fim Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux zuiz zoux cuotv ziex nyungc nyei sic. Ging-Sou gorngv taux mbuo yiem naaiv lungh ndiev maanc mienh, mouz laanh mienh zungv benx zuiz-mienh, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mouz laanh mienh aah, bun cing gorngv mv cih cuotv yietc dauh, mv nqenx cuotv yietc dauh, maiv zengc yietc dauh. Liuz se gorngv benx zuiz-mienh ziouc maaih zuiz-mienh nyei gong-zinh. Ging-Sou gorngv se gorngv mbuo benx zuiz-mienh, zuiz nyei jaax se oix zuqc daic. Zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic. Naaiv benx gamh nziex haic nyei sic. Mbuo mouz laanh mienh zungv benx zuiz-mienh. Mv gunv zoux domh fin-saeng njaaux Ging-Sou nyei nanv leiz nyei mienh, mv gunv njaaux duqv ndongc haaix nyei longx yaac benx zuiz-mienh. Yietc laanh mienh mv baamz jiex zuiz. Yietc laanh mienh gorngv maiv maaih norm dorngx caux bouc zoux dorngc, mbuo buatc jiex nyei fai? Yie mv gaengh buatc jiex. Dorngc camv dorngc zoqc, waaic camv waaic zoqc hnangv. Mv baac dauh dauh mienh zungv maaih zoux dorngc nyei sic. Dauh dauh mienh zungv maaih ndau waac zoux daaih maiv horpc nyei jauv. Maaih deix mienh zuqv lui-houx baeqc, maiv nyanc orv. Maaih deix zuqv lui-houx yangh. Yangh jauv nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac mv daapc heh, maiv daix saeng-kuv. Liemh ndau waac nziouv mbuo yaac simv jienv maiv caaiv ninh. Za'gengh fiou fim fiou gong-daqv dunh yunh taux dorngx mi'aqv fai? Mbuo mv mingh luv mienh, mv mingh caangv mienh, mv mingh daix mienh, mv mingh hoic mienh, yaac mv pienx mienh, za'gengh fioux nzengc mbuo nyei longx nyei sic mi'aqv fai? Yesu ganh gorngv, mbuo mienh se benx ndau waac qiemx zuqc Ziouv nyei mienh. Zuiz, mbuo gorngv taux zuiz se hnangv jangx mbuo mienh benx dorngc zuiz zoux maiv horpc Tin-Hungh nyei eix. Hnangv naaic mbuo ziouc benx zuiz-mienh. Zuiz naaic daaih zuqc dingc zuiz. Yiem gorn mbuo daauh doix mienh maiv muangx Ziouv nyei waac liuz, mbuo ziang naaic linh jienv ninh mbuo nyei nziaamv-fei daaih taux ih zanc, zoux bun mbuo benx zuiz-mienh, baamz zuiz nyei mienh wuov nyungc wuov. Ziex nzunc mbuo buatc mienh zoux waaic sic, zoux mv benx nyei sic, mbuo hemx ninh mbuo, nqemh ninh mbuo waaic, ziouc hnyouv ga'naaiv ninh mbuo hnangv nor zoux deix sic. Mienh muoz-doic aac, weic zuqc mbuo nyei hnyouv ni, mbuo mienh aac benx zuiz-mienh hnyouv waaic liuz, meih beih zaangc meih oix zoux ndongc haaix nyei longx, meih ndongc haaix nyei oix gorngv kuv waac yaac zoux mv taux haaix zanc. Dangh zoux douc meih kouv, zoux douc meih mv maaih noic, meih zoux longx douc buatc mienh yaac mv zoux longx bun meih, meih gorngv longx douc yaac buatc mienh mv gorngv longx. Meih zoux nyei meih longc nzengc qaqv zoux, zoux nzengc meih nyei qaqv mingh mv baac mienh mv buatc. Dauh dauh mienh oix benx kuv mienh, mv baac dauh dauh mienh maiv haih zoux kuv mienh. Qiex jiez mienh nyei hnyouv mbuo haaix dauh yaac maaih. Mv buangv hnyouv mienh mbuo haaix dauh yaac maaih. Maiv a'hneiv mienh gorngv nyei waac mbuo haaix dauh yaac maaih. Maaih ziangh hoc mbuo haih gorngv doqc mienh, haih ki mienh. Maaih ziangh hoc mbuo haih nzaaux mienh daaih gorngv, beic ndiev gorngv doqc mienh. Maaih deix ziangh hoc mbuo haih caux mienh nzaeng. Maaih deix ziangh hoc mbuo haih pienx mienh nyei ga'naaiv. Maaih deix ziangh hoc mbuo gorngv waac maiv zien, mbuo haih gorngv-baeqc. Maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo haih zoux nyei. Weic haaix diuc mbuo haih zoux? Naaiv se benx zuiz zoux cuotv daaih nyei jauv. Mbuo mv haih mangc ga'nyiec beih zaangc gorngv mienh. Yiem Yesu nyei seix zeiv yaac fih hnangv nyei, Faa^li^si Mienh se jienv haic zoux beih zaangc nyei sic. Beiv hnangv oix zuqc nzaaux buoz ndaangc se daaih nyanc hnaangx. Nzaaux yienv ninh mbuo yaac oix zuqc gorngv nzaaux taux nzengc ga'nyiec maengx, mv baac gu'nyuoz maengx sueih binc. Ga'nyiec maengx haaix dauh yaac buatc nyei, gu'nyuoz maiv haaix dauh buatc. Yesu se daaih gorngv ninh mbuo, meih mbuo benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh ni. Yesu ninh ganh gorngv, mbuo nyanc bieqc nyei yietc zungv ga'naaiv naaic mv haih hoic mbuo maaih uix. Mv baac yiem gu'nyuoz cuotv daaih nyei ga'naaiv haih zoux bun mbuo maaih uix. Bun cing gorngv mbuo nyanc nyei hopv nyei bieqc taux mbuo nyei sin, mv lauh hnangv mbuo mingh lomc, mbuo mingh jaiv buoz-dorngx ninh cuotv nzengc mi'aqv. Mv baac dongh mbuo nyei hnyouv hnamv daaih nyei jauv, laih hopv nyei jauv, daav guv guaix nyei za'eix nyei jauv, mv deix yietc zungv sic naaic yiem jienv mbuo nyei hnyouv, nzaaux 10 nzunc sin yaac mv longx. Huqv wuom-jorm wuom-mbueix ziex torngx nyei yaac mv haih longx daaih, weic zuqc naaiv se yiem hnyouv cuotv daaih. Ziouv ninh ganh yaac zanc-zanc mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, oix zuqc yiem gu'nyuoz maengx cuotv daaih, maiv zeiz yiem ga'nyiec maengx cuotv daaih. Yesu heuc zuangx mienh daaih zunv ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo muangx longx, yaac oix zuqc bieqc hnyouv. Nyanc bieqc nzuih nyei ga'naaiv maiv haih bun mienh maaih uix. Se dongh yiem nzuih cuotv nyei bun mienh maaih uix hnangv. Mienh muoz-doic aac, mbuo maaih haaix nyungc cuotv mbuo nyei nzuih, cuotv mbuo nyei m'zing, cuotv mbuo nyei hmien mueic, naaiv yietc zungv se yiem mbuo hnamv nyei jauv, mbuo sienx nyei jauv, mbuo benx laanh mienh liuz mbuo nyei zien, zien wuov dauh ninh ziouc hnangv naaic cuotv jienv daaih. Hnangv jangx gunv zoux gunv mbueix, mbueix dangh lauh deix haaix nyungc, dongh waac benx la'fapv, benx ga'naaiv-zaa wuov deix ziouc cuotv jienv daaih aqv. Hnangv naaic Ging-Sou se gorngv, bieqc maengx nyei naaic mv benx haaix nyungc lorqc. Haih cuotv sic nyei se yiem gu'nyuoz maengx cuotv daaih. Mbuo nyanc bieqc nzuih nyei naaic, ninh mv yietc liuz caux mbuo yiem, mv baac mbuo nyei hnyouv hnamv haaix nyungc, corngh haaix nyungc camv, nzorng haaix dauh camv, mbuo nyei hnyouv funx ziangx, saauv ziangx haaix nyungc camv, taux ziangh hoc mbuo nyei nzuih ziouc haih gorngv cuotv wuov deix waac, gorngv daaih hoic zuqc mienh, gorngv daaih bun mienh, zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh mangc doqc. Zuiz se benx yietc nyungc ndo waac yiem mbuo nyei nziaamv-fei, yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo nyei nqorngv-famv, yiem jienv mbuo hnamv nyei jauv, liuz zoux bun mbuo zoux cuotv deix yietc zungv ziex nyungc waaic sic. Mv baac mv zeiz gorngv laaix ga'nyiec maengx. Ga'nyiec maengx meih zuqv haaix nyungc lui-houx, meih mingh haaix norm dorngx, meih zuqv lui-houx setv jieqv mv baac hnyouv maiv zuqc jieqv yaac duqv nyei. Ga'nyiec beih zaangc nzunc baav mbuo kungx mangc taux ga'nyiec beih nyei hnangv, mbuo mv jangx taux gu'nyuoz nyei. Mv baac Ziouv ninh mangc gu'nyuoz, weic zuqc gu'nyuoz se benx jienv dorngx. Zuiz-mienh yiem gu'nyuoz zoux cuotv daaih, mbiaangx cuotv taux ga'nyiec, mienh ziouc buatc aqv. Ziouc buatc ga'nyiec hnangv haaix nor, weic zuqc gu'nyuoz hnangv haaix nor ninh ziouc cuotv daaih hnangv wuov nor. Dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Mbuo muangx liuz nzung mbuo gorngv taux zuiz se benx yietc zungv nyei gorn-baengx zoux bun mbuo haih mauv, zoux bun mbuo haih qiex jiez, zoux bun mbuo haih hanc mienh, haih korv-fiqv mienh, zoux bun mbuo maiv zingx, zoux bun mbuo maiv haih ziepc zuoqv, weic zuqc mbuo se benx zuiz nyei nziaamv-fei. Se gorngv zuiz nyei nziaamv-fei hnangv nor daaih, meih hnamv daaih meih benx kuv mienh, meih longx haic aqv. Dongh meih hnamv daaih meih benx kuv mienh, meih longx haic nyei ziangh hoc, naaiv norm ziangh hoc meih zungv mangc piex ganh dauh mienh meih ni? Meih ganh seix zaah mangc maah! Se gorngv haaix norm hnoi yie haih jiez sin nziouv nyei daaih mangc Ging-Sou, yie haih daux gaux, liuz yie aengx mbenc jienv mingh zoux leiz-baaix. Norm hnoi yie ganh funx yie ganh, yie ganh dingc bun yie ganh gorngv ih hnoi yie ziangh horngh haic. Mv maaih haaix dauh hnangv yie nor, jiez sin nziouv nyei mangc Ging-Sou, doqc Ging-Sou lo haaix. Naaiv mbuo zungv maaih ceng-hlo nyei hnyouv, mbuo zungv mangc piex ganh dauh mienh. Se gorngv haaix zanc yie maaih nyaanh fongc horc camv, yie yaac a'hneiv yie ganh zoux nyei sic. Se gorngv haaix zanc yie zoux haaix nyungc kuv sic yaac baac, yie ziouc oix gorngv doqc mienh weic zuqc mienh mv duqv zoux, yie duqv zoux nyei. Mbuo maaih naaiv nyungc eix leiz, mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, ninh nyei nzungh se yiem gorn daaih. Yiem gorn mbuo mienh zuqc maaic bieqc Saadaan nyei buoz-ndiev, mbuo ziouc benx zuiz-mienh. Mbuo hnamv nyei jauv nyungc-nyungc zungv tengx zuqc mbuo. Ziex nzunc mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo gaav laaic zoux gorngv, m'dauh mienh naaic buatc ndongc naaic suonc, m'dauh mienh naaic buatc ziangh duqv ndongc naaic nyei longx, naaic haih zoux nyungc sic nyei. Mbuo hnangv daaih nor hiuv, dauh baav mienh ga'nyiec maengx zorng daaih suotc suotc nyei ndongc wuov nzueic siang siang nyei. Meih mangc mv buatc ninh nyei gu'nyuoz hnyouv ni? Ninh gu'nyuoz hnyouv maaih haaix nyungc zo, maaih haaix nyungc ga'naaiv daic, ga'naaiv la'hlopv yiem buangv nzengc mbuo yaac mv hiuv, weic zuqc mbuo nyei m'zing mangc mv buatc nyei saah. Ziux yaac ziux maiv taux. Weic naaiv mbuo se daaih hiuv duqv gorngv zuiz yiem gu'nyuoz cuotv daaih. Aengx hnangv ba'hnoi gorngv nor, haaix nyungc ndiangx cuotv haaix nyungc biouv. Ndiangx maiv haih cuotv lai, lai yaac maiv haih cuotv ndiangx. Ziex nyungc nyei dongh waac, ninh maiv zeiz ninh jauv ninh maiv cuotv nyei aqv. Nyungc baav ga'naaiv nyim naaic mbuo yaang, mbuo yaang daaih mv gaengh gu'nyuoz ziangh hoc, mv gaengh cuotv normh, mv gaengh hlo ziangh hoc, mienh mangc mv hiuv gorngv naaiv benx haaix nyungc ga'naaiv nyim. Nzunc baav mbuo buatc mienh yaang nyei ga'naaiv, faix nyei ziangh hoc mbuo mangc mangc mv cuotv gorngv naaiv benx haaix nyungc ga'naaiv nyim. Mv baac diex hnoi hlo daaih mbuo ziouc hiuv gorngv ninh benx haaix nyungc. Mbuo mienh nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Mbuo mv dungx hnamv gorngv buatc ga'nyiec nzueic nyei, buatc daaih longx gorngv mv fungc aqv, nziex ninh mv maaih haaix norm dorngx mv benx. Mbuo mienh longx maiv nzengc lorqc. Ninh maaih zorpc jienv nyei, yie haaix zanc yaac gorngv maac nyei orqc. Mbuo mienh naaic longx longx mv nzengc, waaic yaac waaic mv nzengc. Hnangv naaic nor mbuo buatc ndongc haaix waaic nyei mienh, ninh yaac maaih norm baav dorngx longx nyei weic zuqc Ziouv zeix mienh daaih zuangv ninh. Hnangv naaic mbuo mienh ndongc haaix haih zoux deix kuv sic nyei, haih zoux deix longx nyei jauv nyei. Mv baac gu'nyuoz maengx mv maaih haaix dauh hiuv. Maaih deix kuv jaang zoux dorngc domh sic, janx zungv oix zunc zorqv, zorqv mv gaengh duqv hnangv. Ninh jienx la'jauv ninh buatc fu'jueiv faix nyei jiex jauv ninh mingh ken dangh, zoux diqv dien kuv sic liuz mv nzunc ziouc benx yietc dauh kuv mienh mi'aqv. Naaiv mbuo mienh nyei m'zing mangc, mbuo mienh hnangv nor funx. Haaix nyungc ndiangx cuotv haaix nyungc biouv, haaix nyungc nyim cuotv haaix nyungc ndiangx. Zuiz haih zoux bun mbuo maaih hnyouv hanc mienh. Zoux haaix nyungc yaac baac oix bun mbuo duqv gauh longx, maiv oix bun mienh caux mbuo fih hnangv. Mbuo haiz haaix nyungc kuv fienx, haaix nyungc kuv waac, da'faanh haih zoux daaih bun mbuo duqv longx nor, mbuo oix bingx jienv weic bun mbuo ganh duqv. Mbuo maiv oix bun mienh caux mbuo bun nqoi. Mbuo maiv oix mingh taan bun ganh dauh mienh. Naaiv se zuiz zoux bun mbuo maaih hnyouv hnamv taux mbuo ganh gauh camv ganh dauh. Zuiz haih zoux bun mbuo nzaeng jaax, mborqv jaax. Zuiz yaac haih zoux bun mbuo gamh nziex. Zuiz yaac haih zoux bun mbuo dingc mienh nyei zuiz. Zuiz haih zoux bun mbuo kungx laaic zoux mbuo se benx yietc dauh kuv mienh. Waaic nyei mienh se ganh dauh, maiv zeiz yie. Haaix nyungc mbuo yaac hnamv nzengc. Mv baac gengh zien nor, zuiz gengh zoux cuotv ziex nyungc sic, dongh wuov mbuo zungv hnamv maiv zaaic nyei. Hnangv naaic zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, dongh mv norm dorngx gauh longc jienv jiex. Se gorngv zuiz nyei gong-zinh bun mienh zuqc daic nyei aqv, mv maaih haaix dauh mv benx zuiz-mienh nyei, mbuo hnangv daaih nor haih biaux duqv ndutv. Mbuo hnangv daaih nor haih biaux duqv ndutv mv norm deic nyuoqc kuotv, mv oix mingh. Maaih mienh camv nyei mv gaengh hiuv duqv. Nziex yie mbuo ganh la'guaih gorngv jienv mingh. Mv baac mienh muoz-doic, se gorngv meih mbuo za'gengh zien nyei muangx longx, meih mbuo za'gengh zaah longx, za'gengh corngh dangh longx deix. Mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, mv zeiz gorngv caqv-bouc fai mv zeiz gorngv haaix dauh yaac haih zoux kuv sic nzengc fai haaix dauh yaac zoux mienh waaic mienh nzengc, mv zeiz. Zorpc jienv mingh nyei mv baac mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo benx zuiz-mienh. Se gorngv benx zuiz-mienh, mbuo mv maaih ziex nyungc leiz dongh wuov Ging-Sou gorngv. Ging-Sou gorngv sienx ninh nyei mienh maaih leiz zoux naaiv, maaih leiz zoux wuov, maaih leiz duqv naaiv, maaih leiz duqv wuov. Mv baac mv sienx ninh nyei mienh da'yietc zungv leiz mv taux mbuo, mv maaih mbuo nyei buonc. Se gorngv mbuo zuqc dingc zuiz, mbuo benx zuiz-mienh, zuiz nyei gong-zinh se bun mbuo zuqc daic. Meih ganh hnangv haaix nor hnamv? Hnangv daaih nor biaux duqv ndutv mv kang daic. Maaih deix mingh maaiz Janx wuov, zuqc Janx ong nduov nyaanh camv gau, maaiz mv ndutv, hnangv haaix nor zoux? Dongh yiem Ging-Sou ninh gorngv, zoux ninh gorngv dorng nzengc, ninh mv zeiz gorngv naaic i yiemc hnangv, ninh gorngv nzengc mi'aqv. Ninh gorngv taux zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic. Mv baac bun cing gorngv mv gaengh nzengc, mv zeiz gorngv oix zuqc daic hnangv. Aengx maaih yietc nyungc dongh waac longx haic nyei sic se haaix nyungc? Weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh mv norm dorngx longc jienv jiex, mienh muoz-doic. Zuiz maaih i nyungc, zuiz nyei gong-zinh daic. Mv baac Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic se benx yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc mv zeiz dangh baav, mv zeiz 70-80 hnyangx nyei maengc, mv baac benx yietc liuz yiem tin-dorngh guoqv wuov norm maengc. Dongh naaic diuh maengc za'gengh zien jaaix, za'gengh zien jiem. Dongh mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh naaiv se benx maaih lamh hnamv dorngx. Dongh naaiv zoux bun mbuo haiz maiv haih lueic, maiv haih biaux wuov. Ziouv zoux meih nyei Ziouv. Ziouv haih tengx liuc leiz ziex nyungc jauv. Tov Tin-Hungh ganh tengx meih mbuo, bun meih mbuo haih bieqc hnyouv taux gorngv zuiz nyei gong-zinh naaic daic hnangv. Hnangv naaic mbuo hnangv daaih nor biaux duqv ndutv, cuotv liuz daaih kaux Ziouv Yesu biaux. Mv maaih haaix dauh gauh henv zuiz, mv maaih haaix dauh haih nqenx duqv ndutv zuiz, mv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv zuiz. Mv baac Ziouv Yesu daaih se weic mborqv baaic naaiv deix zuiz nyei gong-zinh. Ziouv Yesu daaih se weic oix zorqv zingh nyeic bun meih dongh wuov yietc liuz nyei maengc maiv zuqc daic wuov. Daic caux maaih maengc se mv fih hnangv. Se gorngv mbuo daaih benx zuiz nyei mienh nor, mbuo hnangv haaix mbuo biaux mv ndutv dingc zuiz nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo zipv liuz Yesu, dongh mbuo oix zuqc dingc zuiz nyei wuov, Yesu ninh ganh laengz bun mienh dingc ninh. Ninh ganh laengz ndaam-dorng, liuz se daaih njoux mbuo nyei maengc cuotv daaih. Dongh norm dorngx gauh longc jienv jiex. Zuiz haih zoux bun mbuo cuotv ziex nyungc la'nyauv nyei sic, kouv nyei sic, nzauh nyei sic. Mv baac longc jienv jiex, meih mbuo zuqc hiuv duqv gorngv meih mbuo se benx zuqc haaix bung nyei mienh, benx zuqc Ziouv nyei mienh fai, fai benx zuqc ganh zoux Ziouv nyei mienh. Benx Ziouv nyei mienh, Ziouv oix tengx meih liuc leiz. Benx zuqc mienh nyei mienh, mienh maiv haih liuc leiz, meih ganh yaac maiv haih liuc leiz, weic zuqc naaiv se benx wuonh mbaeqv wuov bung. Wuonh mbaeqv nyei sic, baamh mienh maiv haih tengx zoux. Zinh ndaangc yaac gorngv jiex nyei orqc, mbuo yangh gen nyei mienh mbuo maiv haih mingh tengx yiemh gen nyei mienh zoux haaix nyungc sic. Mbuo maiv haih mbenc haaix nyungc jauv. Mbuo zuqc bangc ndau waac, hiuv duqv yiemh gen nyei yaac hiuv duqv yangh gen nyei wuov dauh. Dongh wuov dauh Ziouv Yesu se yiem mbu'ndongx wuov dauh mienh. Ninh yiem mbu'ndongx caux Tin-Hungh gorngv liuz dorh mienh mingh taux Ziouv wuov. Ninh jaax ziangx naaiv diuh jouh. Hnangv naaic mbuo sienx ninh nyei mienh mbuo maiv zuqc jaax jouh. Mbuo maiv zuqc daav nyiec nyei za'eix. Dongh waac zuiz nyei gong-zinh bun mbuo zuqc daic wuov, mbuo maiv zuqc daic aqv, weic zuqc Yesu daic div meih mi'aqv. Dongh norm dorngx se benx domh zingh nyeic bun sienx kaux ninh nyei mienh. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Loz-hnoi mbuo mienh maaih gaengh haiz jiex duqv njoux nyei jauv, weic zuqc mbuo mienh yiem zuqc jiex mbong. Maaih maaih mienh haih mingh duqv taux, nzunc kuv fienx bun mbuo duqv Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.